Ten. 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 Dokąd pójdziesz? Znajdę jakieś miejsce. Ale nie zostanę z tobą. Kochany wujku. Wujku, co robisz? Zostaw to. Koch eni posse weibach mi. Ni mobil nik dla cibic robić. Powinnam bajla trost cccy si o cibi jak tuja matka. GDYBY tuja matka cudacis jaj. Ona nicht die bei cz nim ni care cida. I uciskam ci, robiak tu. Vim tu. Nica slubujes na bilu moja koko. Jestem bezradny w tej sytuacji. Kochany wujku. Nie mam do ciebie żadnych pretensji. Uwierz mi, że jestem. Jestem bardzo szczęśliwy. A wasze modlitwy są ze mną. I nie potrzebuję niczego więcej. Chciałbym mieć takiego syna jak ty. Opiekowalaby się swoim ojcem. Dlaczego? Czy nie jestem jak twój syn? Kochałeś mnie bardziej niż własną córkę. Nie jesteś tylko moim wujkiem. Jesteś też moim ojcem. Czy wysyłasz mi biuro w ten sposób? Dzisiaj jest mój pierwszy dzień w biurze. Módl się za mnie. It's moja koko. Obi Bóg ci tu ułatwił. I moces odnisk sukces. It's moja koko. O mój Boże. Proszę zaopiekuj się moim husna. Proszę daj jej spokój i sukces. Wej jej cuciu. Obi nicht die nie bajda smutna. Hi Annie. Co się stało? Pospiesz się. Teraz głowa do góry. Ona stąd odejdzie. Kto? To pani Tamana. Dokąd ona idzie? Gdziekolwiek ona pójdzie. Nie obchodzi nas to. Ona nikt si nie wybiera, to wszystko jej dramat. Słyszałem to na własne uszy. Nawet jeśli nie pójdzie, to ją wyślę. Uspokój się, okej? Pani. Co tu robisz, ich syn? Właściwie Tamana pani. Tak.
Co się z nią stało? Ona jest porwana. Naprawdę. Więc? Ali Ser pojechał za nią samochodem. Mamo, kozi dzieje? Trzymać się. Dobra. Możesz stąd iść. To Ali. Ty. Abdul Kader. Muszę stąd iść, zostaw mnie. Czy mam pozwolić ci odejść? Pozwolić ci odejść? Udało mi się do ciebie dotrzeć po wielu trudach. Muszę również zemścić się za upokorzenie, które mi zrobiłeś. Zostaw mnie, niech ktoś mi pomoże. Jechać dalej. Nabrać prędkość. Mama. Ko OTYM myślis? Kto powal tamane? Dlaczego się stresujesz? Tego chcieliśmy. Dlaczego mam rację, że już OTYM wicjalis? Ce zostanie powana. Masz rację. Ko? Sprawiles, ce tu wszystko si wyda cylo? Częściowo. Ko masz na myśli? Ania. Nie musisz o tym wiedzieć wszystko w szczegółach. Kochanie. Mama, ko jeśli Ali si OTYM dowi? Jak on się tego dowie? Nie jestem głupi, wiedziałem co robić. Mamo, bardzo si tego boję. Nie musisz się bać, Annie. Zrelaksować się. Módl się tylko, żeby Ali nie mógł odnaleźć tej dziewczyny. Ilcnas a jego bardzo dobre. Ni precestani J. Shigak. Zobaczę to. Witam. Mówię Ali. Zabrali ją na moich oczach. Ciągle ją śledzę. Proszę zrób wszystko co możesz i poinformuj mnie o tym. Dziękuję. Dziękuję. Wstawać. Zostaw mnie, zostaw mnie.
Ktoś mi pomoże. T. Ale. Ktoś nam pomoże. Pomoc. Ali, nic ci się nie stanie. Nic ci się nie stanie. Porozmawiaj ze mną. Ktoś nam pomoże. Wychodziłeś z domu. Nie, Ali, proszę. Ktoś nam pomoże. Pomoc. CZY du co osób czwoni? Poinformuj, ce numer jest niedostępny. Dzień dobry pani. Dzień dobry. Dzień dobry pani. Dzień dobry. Kim ona jest? Ona jest osobista asystentka pana Aliego. CZY pan Ali nie postsedel z pania? Czy on nie dotarł? Wyszedł z domu do biura już dawno temu. Il nie dotarł. Czy Ali powiedział ci, kiedy przyjedzie? Pani, jego telefon jest wyłączony, próbowałem kilka razy. Wy rzeczywistości miałeś kilka wacnych spotkań. Jego telefon jest wyłączony. Naprawdę. W każdym razie przyjdź i zobacz mnie w moim biurze. Szafik ser, ty też przyjdź. Dobre, proszę pani. Wiz, ce ona jest nahet madame. Ona jest ciotka pana Aliego, tak jak jego matka. Ali sir, sanuje ja bardzo. Jeśli się BYC stali, tu, musce ja uszczęśliwić. Jeśli ona jest szczęśliwa, to znaczy, że twoja parka jest stara. Zrozumiałeś? I pamiętaj o jednej rzeczy. Nigdy dzień nie denerwuj, ona jest bardzo porywcza. Zrozumiano? Teraz cioc CMNA, cioc cypko. Billu, ty jeszcze śpisz, wstań, jest południe. Mamo, pozwól mi spać, mam bardzo dobry sen. Teraz wyjdź ze swojego wymarzonego świata i znajdź sobie jakieś zajęcie. Wstawać. Co się dzieje, mamo? Mówisz o pracy rano. Zniszczyłeś mi nastrój. Teraz wstań, to dla ciebie dobra nowina. Wstawać. Naprawdę. Tak. Dobre wieści? Jakie dobre wieści? Rozmawiałem również z bratem i siostrą. Co powiedzieli? Cóż mogli powiedzieć, przecież wszyscy byli przygotowani? Co masz na myśli? To znaczy, że są gotowi na ślub, a nie na zaręczyny. Myślę, że w tej sprawie jest pewien problem. Ale dlaczego mówisz to w tak prosty sposób? Powiedziałeś, że masz wiele życzeń dotyczących mojego ślubu, a ty nie? To dlaczego jesteś podejrzliwy? Nie podejrzewam, żebyśmy mieli zaręczyny. Mogłem dobrze ocenić dziewczynę. Czym jest chłodna? Jest to ciężar, który na nas nakładają? Nie, mamo. Martwisz się bez powodu. Zobacz, z tym staną się dwie rzeczy. Jedno jest takie, że twój Billu ma własną rodzinę. A po drugie, już niedługo zostaniesz babcią. Bezwstydny. Co w tym takiego bezwstydnego? Mamo, jestem bardzo szczęśliwa. Niech Bóg cię błogosławi, mój synu. Mój klejnot, mój książę. Dobrze, powiedz mi, którą datę powinniśmy zachować? Który twoim zdaniem jest odpowiedni. Faktycznie zapisz datę w tym miesiącu. W tym miesiącu, tak wcześnie? To dobrze, mamo, jeśli zachowamy to wcześnie. Będzie to wymówka, żeby nie wydawać dużo pieniędzy. Spójrz, mój syn jest taki inteligentny. Dobrze, porozmawiam z twoim ojcem. Nie, po co rozmawiać z ojcem? Wiesz, że to się dzieje tak jak chcesz. I wiesz, że tak będzie zawsze, wiesz o tym, prawda? Naprawdę. Tak. Dobrze, ale najpierw zjedz śniadanie. Okej, najpierw daj mi jedzenie. Weź to. Co zrobiłeś? Przygotowałam dla ciebie specjalne śniadanie. Twój ulubiony. Sprawię, że to zjesz. Dobrze, mamo.
Niech Bóg cię błogosławi, mój synu. Bilu bierze ślub. Bardzo ci się to podoba. Śniadanie jest dla ciebie jeszcze smaczniejsze. CZY Mogeweisk, proszę pani? Tak. Dziękuję. Tak, proszę pani. Szafik potrzebuje raportu z całego minionego tygodnia. W tym biurze żadna praca nie jest wykonywana na czas. Pani, przekazałem ten raport Sir Aliemu. Co masz na myśli mówiąc? Że nie mogę zobaczyć tych raportów? Nie powiedziałem tego, proszę pani. Przyniosę ci tu teraz. Dzięki. Witam. Tak. Mówię w języku Nahid. Powiedz mi. Co? Pani. Pani, kozi pani Stalo? Proszę pana. Szafik Sir Schwarz na te pania. Wszystko w porządku, proszę pani? Kozi stalo Z pania. Usna, kozi Z nie stalo. Nie wiem, CZY odebrala telefon. Potem bajla w takim stanie. CZY wszystko w porządku. CZY mam zadzwonić do lekarza? Nie. Właściwie. Ale Komu si stalo? Ali został postrzelony. Nic ci się nie stanie. Nic ci się nie stanie. Doktorze, proszę uratuj moje Ali. Nie martw się, zrobimy co w naszej mocy. On jest postrzelony. Proszę napij si wody. Pani. Nie martwi się, nikt się nie stanie Sir Ali. Jeśli coś się stało Aliemu, to Pani Batsilna, Ali nikt się nie stanie. Pani Meisle, chcę powinien mi natychmiast udać się do szpitala. nie. Nie mam siły patrzeć na Aliego w takim stanie. Wiem, chcę bardzo kochać Aliego, Sir. Proszę pani, on jest teraz bardzo samotny. On ci potrzebuje. Powinien jest PSC. I ja też pójdę z tobą. Nie, Szafik, zostajesz w biurze. Jest bardzo ważne spotkanie, weźmiesz w nim udział. Pani, jak mogę pozwolić pani jest samej? Usnacop jedna rzecz, jest z pania. I. Widać, że pani jest bardzo zmartwiona. Już jestem bardzo szwocniony. Jeśli roz do domu pocnu pierwszego dnia. Ciotka Bilu i szamiem zrobia tego awanturę. Nie widzisz stanu pani Nahid. Jak ona pójdzie sama? O CZYM myślisz? Nick. Wejdź swoja torby i idź z pania, idź. Zabierz swoja torby. Proszę się nie martwić, będzie dobre, proszę BYC silna. Szafik, proszę o modlitwę. Gdzie jest Hasni? Minęło tyle czasu, dlaczego ona jeszcze nie przyszła? Już mówiłem, że jest młoda dziewczyna. Nie wysyłajcie do tej presji. Ludzie TAMSA tak zeteli. Bracie, nie obwiniam nikogo. Ale w tym mieście.
Wiele dziewcząt codziennie wychodzi do pracy. Nic złego im się nie dzieje. Wyszła po raz pierwszy i ona zniknęła. Nie daj boce, swak jaka musi PZYSC. Mam nadzieję, że przyjdzie, boję się. Co jeśli ona też uciekła jak Mena? Co się stało, sióstro? Co mówisz? Zawsze mówię szczerze. Rozmawialiśmy o ślubie dopiero dziś, a ona dziś zniknęła. Mój syn bardzo się stara ją znaleźć. Myślę, że Hasni jest tutaj, ale on jest Majid. Pozdrowienia. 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 Co się stało, siostro? Husna również uciekła z domu, tak jak Mena. Tu wystarczy. Bratowa, nie bedes leistek ani słowa przeciwko Husnie. Mam do niej kalkować zaufanie. Musi BYC zajeta jaka sprawa. Ona musi PZYSC nie martwi się o niej. Ale bracie, jak mogę się o nią nie martwić? Ona będzie moją synową. Ona jest przyszłą panną młodą mojego bilu. Kiedy ludzie będą nas pytać, dlaczego ona nie wychodzi z domu na długo, co im powiemy? Przestań, wstydź się. Proszę, chodź, nie jest tak późno, jest dopiero 7 wieczorem. Ona musi przyjść. I tak, gdzie jest twój kochany syn Bill? Billu bardzo się stara ją znaleźć. Jeśli tak się teraz zachowuje, co ona będzie robić później? Usnę. Ko mam teraz zrobić? WSZYSCY domu musca si teraz martwić. Popeln ilem blat. Powinien BYL do nicht zadzwonik przed 20 biura. Wujek musi BYC bardzo zmartwiony. O czym myślisz, Husna? Nie proszę pani. Przepraszam, wiem, że się dzisiaj spóźniłeś. Módlmy się tylko, żeby Ali wyzdrowiał. Jeśli martwisz się powrotem do domu, to się nie martw, mój kierowca cię odwiezie. Nie, proszę pani, nie martwi się. I mik wiarę w Boga. Będzie dobre i nie mogłem ci zostawić samego. Gdzie podziała się ta Husna? Ona sprawia, że błądzę. Nauczę cię czegoś, gdy cię znajdę. Gdzie jesteś, Husna? Gdzie jesteś? Znajduję cię. Pozwól mi cię znaleźć raz. Tak, bracie. Mój narzeczony Husna tam pracuje. Ale biuro jest teraz zamknięte. Jest zamknięte. Tak. Wszyscy poszli do domu. Gdzie więc podział się Husna? Gdzie on poszedł? Wszyscy poszli. Tak, wszyscy poszli.
TY. Wy oboje. Znać się. Nie. Nie znam jej. Kim ona jest? Tak czy inaczej, ona jest nową osobistą asystentką Alego. Jak się czuje Ali? Jak wygląda jego zdrowie? Tak, lekarz powiedział, że operacja się powiodła. Jest poza niebezpieczeństwem. Dzięki Bogu. Kto to jest? Chcę poznać Aliego. Gdzie on jest? Tak, nadal jest na Ojon je. Lekarze mówili, że możemy się z nim spotkać, gdy już znajdzie się w pokoju. Rabia Calbillu, gdzie on jest? Gdzie on musi się włóczyć? Tak. Mamo, brat nie odbiera telefonu. Oby Bóg go chronił. Jaki był ten nieszczęśliwy moment, kiedy zaakceptował jej propozycję? Już pierwszego dnia sprawiła, że zaczęliśmy się martwić. Wstyd, trzymaj się cicho przez jakiś czas. Dlaczego miałbym milczeć? Dominujesz tylko nade mną. Oto on. Mój Billu przyszedł. Rachunek. Synu? Gdzie jest Hasni? Nie mogłem jej znaleźć. Co? Nie mogłeś jej znaleźć. Co masz na myśli mówiąc, że nie poszedłeś do jej biura? Mamo, poszłam do jej biura, ale wszyscy poszli do swoich domów. Tak? Cześć. Piękny. Jak się tu masz? A jak się mają mama i tata? Maja sie dobre. Kurz robiles? CZYTYW ogole wies? Kosi stalo z wujkim i ciocia potu im odejściu. Precicko musiles mi wie SZYSCY preisk? Tak, jest to wszystko, ale co tu robisz? Wies tu? Brat Abdul Kader. Postzettel Doloi Precusike YCH. Abi Potjak Disicie. Dom I Kala Cimia Wujka. Wszystko co stalo skonfiskowane. I Wignal nas cewzi. Po TYM jak oceles. Ni wies, przec czeki meki musiles me preisk. Nic nas mine. Tak, Abdul Kader, mów. Dlaczego mnie denerwujesz i ciągle do mnie dzwonisz? Zobacz, chcę cię poznać. Nie mogę się z tobą teraz spotkać. Muszę z tobą porozmawiać o czymś bardzo ważnym. Już ci mówiłem, że nie mogę się z tobą spotkać. Dałem ci jedno zadanie, a ty nie mogłeś go wykonać. I tak czy inaczej jestem teraz w szpitalu. Nie mogę z tobą nic rozmawiać, jasne? Husna, ona nie powinna wiedzieć, że się znamy. Glakcego. Nie mów jej. O czym rozmawialiście? Nic specjalnego. Wszyscy poszli. Gdzie jest Hasni? Już podejrzewałem, że uciekła z domu, ale nikt mnie nie słucha. Mamo, co ty bredzisz? Szalałeś za nią, teraz widzisz. Siostro, Husna nie jest taka. Jak możesz tak powiedzieć? Twoja córka zrobiła to samo. To nie jest dla ciebie nowa sprawa. Bratowa? Okaż trochę szacunku.
Nie martw się. Jeśli Bóg pozwoli, Hasni wróci do domu. Bog всех moga si. Obi moja korka ni niada cartnych problemów. Pani, jeśli mi pozwolisz, CZY mogę isk? Tak, jasne, jest już tak późno, poproszę ich, żeby cię odwieźli. Nie pójdę sem. Lekarz. Jak się czuje Ali? Jest poza niebezpieczeństwem, ale dużo krwi się marnuje. Musimy ciągle przetaczać krew. Proszę o grupę krwi 0. To jest konieczne. O mój Boże. Wcześniej to było dla mnie bardzo trudne. Załatwić mu krew. Jak mogę to zorganizować ponownie w tym czasie? Pani, jeśli tak mówisz. CZY mogę oder krew? Moja krew jest również 0. Naprawdę. Co może być lepszego niż to, jasne. Proszę ze mną. Przychodzić. Nie rozumiem. Osoba, która próbowała cię porwać. Znasz go? Nie, jak mogę go poznać? Dobra. Pomyślałem, że może to twój stary wróg. Nie mam żadnych wrogów. Dzięki Bogu życie Aliego zostało uratowane. Gdyby mu się coś stało, wtedy w ogóle bym ci tego nie wybaczył. Zamiast mnie przeklinać. Jeśli pomodlisz się o zdrowie Alego, będzie lepiej dla wszystkich. Niesamowity. Jestem zdumiony twoją śmiałością. To znaczy, zamiast wstydzić się tego, co się wydarzyło, mówisz mi, co mam robić. Wiesz co? Nie chcę się z tobą kłócić. Chcę zostać sam przez chwilę. Już niedługo sprawię, że będziesz sam. Musisz tylko trochę poczekać. Tym razem uniknąłeś mojego ataku. Ale takiej okazji nie będziesz miał już nigdy więcej. Piękny. Czy wszystko w porządku? Jestem w porządku. Pani, CZY może pani poprosić ich, cywilizacji mi i moja musi sie martwić. Jasne, czemu nie? Poproszę kierowcę, żeby cię wysadził. Mogę ją odwieźć do domu. Pójdziesz? Tak, dlaczego nie? Ona tak wiele dla nas zrobiła. Przynajmniej mogę ją zostawić w domu. W porządku. Jeśli tego chcesz, to zrób to. Chodźmy. Czesk pani. Dziękuję bardzo. Musi być coś między nimi. Że Tamana postanowiła ją odwieźć do domu. Ona nawet nie pomyślała. Co jeśli Ali jest przytomna, a jej tu nie ma? Jest jakaś sprawa. Muszę się dowiedzieć.